Di hamu ito, dipaporsakon Tuhanta do tu hamu nuaeng sada sitaonon na dokdok. Huantusi hami do ito, tung mansai borat do sitaonon on tu hamuna, songon udan na so hasaongan, songon alogo na so hapudian. Alai ingot hamu ma ito, ndada holan hamu mamorsan na dokdok i, dohot do nang hami hulahulamuna. I ma umbahen na ro hami nuaeng mandapothon hamu tuson, laho mambahen tujungmuna, simbol manang tanda do on ito, paboahon tu hamu, na adong do hulahulamuna na mangkaholongi hamu. Nuaeng ito, jalo hamu ma tujung on. Jadi ito, songon ulos tujung i naung ampe nuaeng di simajujungmuna, songon i ma dohot holong ni rohanami dohot tangiangnami mandongani hamu dohot angka berenami i sude. Angkup ni i, ingot hamu ma ito hata ni Tuhanta na mandok: Ahu do ama di angka na mabalu dohot di angka dakdanak na so marama. Jadi na mabalu na olo manjalo jala mangkaporseai hata i, ndang be mabiar manang ganggu di hangoluan siapari. Ai Tuhanta i do silehon i sude. On pe ito, sai hipas ma angka berenami, songon i nang hamu sai hipas sahat tu na sarimatua patureture nasida. Boti ma.